Maya pa oras kabaler. Kayan tabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, madiala rin makapanahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Wala ni po rin balitang may kalap gining Biyernes, September 19, 2025. Kaya ko po ibenigin to at iti ing News Force, Pampanga. Personal yang binisita ay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing San Fernando, Pampanga, bang midake South at titulong gabon kareng Hortelano. Ay ning report. Midake yang Sao Pinansyal at titulong gabon i Presidente Ferdinand Marcos Jr. kayabing Department of Social Welfare and Development o DSWD at Department of Environment and Natural Resources o DNR kinggewang programa ketiking San Fernando ngening September 19, 2025. Mentabela naman keti reng manungkulan king Kapitolyo apanimunanda din na Governor Lilia Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Penimunan ng PBBM at DSWD Secretary Rex Gatchalian ing pamagdake tsa 10,000 pesos kareng 2,970 a Hortelano ibat king Pampanga. Balang metong kareti, tinanggap mo namang food packs ibat king provincial government. Ang mga titulo na ito ay pagkikilala sa inyong karapatan na magmamay-ari sa inyong sariling lupa. Layunin ng Handog Titulo Program na palakasin ang partisipasyon ng mamamayan sa pangangalaga ng kalikasan. Hindi lang kayo o tayo ang makikinabang sa mga benepisyong ito, pati na rin ang mga anak natin at ang mga susunod na henerasyon na Pilipino. Katukinan iti, kayabe DNR Secretary Rafael Lotilla, mibiela naman reng land patent at deed of sale, kareng 520 a benepisyaryo. Saklo na niti ing residential free patents, agricultural free patents, special patents at deed of sale. Mi kanaya namang booth ing DNR para king pamamye 5,000 a seedlings bilang suporta king programang pangkalikasan. Ing handog titulo program ning DNR kapag nasanang pasik na nga ning seguridad ning pamagbandiking gabon, pasik na nga ning produksyon ning agrikultura at pakibatan ing food security agenda ning gobyerno. Makapailalam itiking Commonwealth Act 141 a inamyendan ning Republic Act 11573, Republic Act 10023 ating Residential Free Patent Act at aliwa pang batas. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutok king Balen, susuyo. Kaya kata namang silipan ng meging kaganapan king genapan na payapang protesta laban king korupsyon king reporting. Narinig natin ang mga kinatawagan ng galing sa iba't ibang bayan ng ating lalawigan dito sa Pampanga. At kami ay lalaban para sa tunay na representasyon ng estudyante at mga kabataan. Mitipon-tipon lareng niyayaliwang grupo at sektor. Kinggewang protesta ang mikititulong isang bayan, isang laban, tapusin ang katiwalian. Inyang September 18, King Metropolitan Cathedral, King Siyudad ning San Fernando. Inumpisa niyang pamitipon kapamilatan ning meto nga misa bandang alas 2 ning at panapon at tinukyan ning meto nga People's Rally. Apeni muna ning concerned citizens of Pampanga at aliwa pang aguman. Sumangid ning uran, may natili lareng tinagon bang ipasyaging karelang kulayit para king pamagbayo. Kabataan, manggagawa at pagsasaka pagbubukid. Narinig po natin sila. Narinig natin kahit pasigaw ang kanilang pagpapaliwanag. Sana po tumimo sa ating kaisipan. Sana po linog kaya katamo itang karelang pananggaman. Kanu patugot reng grupo hanggat emika reforma king sistema ning gobyerno. Ang para sa akin, baguhin ang sistema. Baguhin ang sistema. Baguhin ang gobyerno. Gawin pambansang demokratikong gobyerno na kung saan ang mga kinatawan ay manggagaling mismo ang kalakan sa mga sektor ng lipunan. Pepasyagya namang suporta Sister Mary Jan Mananzan OSB, ing directress ng St. Scholastica's Academy king San Fernando, asasabing determinado lang isundo ing laban para king katutuan at hustisya. Ang pinapakita dito yung tapang
At yung pagkakaroon ng common good ba? Yung pagkakaroon ng common goal. Kasi ang tingin ko, kung watak-watak tayo, walang mangyayari. Pero pag magkakasama tayo, kagaya nung EDSA, no? Nandun ako sa EDSA Revolution, nung matagal na 1986 pa. Nakita ko doon talaga, pag nagsama-sama ang tao, at meron silang isang goal, magagawa nila, kahit na parang imposible. Ito nakikita ko, parang lahat tayo, hindi lang sa Pampanga, kundi sa buong Pilipinas na. Tinagula naman king pamitipon reng pilang negosyante, reng opisyal ning barangay at reng incumbent alkalde kalupa ng Mayor Jelda Aquino ning Mabalacat, Mayor Di Mandato ning Bacolor at Mayor Dinan Labong ning Santa Ana. At suya naman keti Kapitan Froilan Soriano ning Barangay San Juan Baño. So it's about time na paramdam tamo po yung boses tamo. Muling ini po impisa sabihan ing kinabukasan na po ning kakatamong balet apo po ning kakatamong bansa Pilipinas. Manalakaran lareng grupo na isunduda ing karelang payapang kimot hanggang mika malinong pakibat kareng isyong arapaning gobyerno kaugne ning malawakan kanong korupsyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Opisyal neng barangay in Pulong-Bulo in San Fernando, kapamilataning batas apirmado ng PBBM. Ayon report. Formal neng meging barangay ing Pulong-Bulo, king siyudad San Fernando, Pampanga. Lalam ning Republic Act No. 12280, apirmado ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. inyang September 7, 2025. Agpangking batas ating ning sariling territorial boundaries ing bayong barangay at makatanggap yamo rin iting gustong Internal Revenue Allotment o IRA aagamit para king panyulong at pamamyemas masanting nga serbisyo para kareng residente. Ing panukalang batas, original neng sinumiting dating Pampanga 3rd District Congressman Aurelio Dong Gonzales Jr. king Kongreso ana mabanwa neng milalabas. Ang kaking isunduneng Representative Micah Gonzales. Asahan na naman reng residente ning Barangay Pulong-Bulo ing mas matutok a serbisyo keti. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Atin pa mga paling balita, akin pa magbalik ni News Force Pampanga.
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Meto a surprise birthday celebration in Ginawad para kang dating San Fernando Mayor Poca Rodriguez. Kaya katang silipan ng naging kaganapan, king report ng Patricia Mamao. Meto nga masayang sorpresa inginampang kang dating San Fernando Mayor at 3rd District Representative Attorney Oscar Oca Rodriguez king kayang kawalumpulong kebaytan. King gulot na niti, kayang kakaluguran king malwata panawon. Genapan niya iti inyang September 17, keti king Heroes Hall. Ing metong kareng magsilbing pamana o legasiya ng Rodriguez bilang alkalde. Tinagon laketi rin kayang pamilya, kaluguran at ring akayabe king serbisyo publiko. Tinagon niya naman keti Mayor Vilma Caluaga dinescribe itatang Oca bilang kayang idol at ehemplo karas king pamang gobyerno. Penimunanda neman, dina Archbishop Emeritus Pasiano Aniceto at Father Restituto Lumanlan, ing meto nga pangadi para king kayang kabulasan at makabang biye. Minampang na lamang performance, reng Teatro Fernandino nung nukarin binida ing kwento ning Bienang Rodriguez, iba't inyang estudyante iti ang gaking akilalaya bilang meto nga leader king Mabilo Gayato. Kilala yay tatang Oca king kayang good governance at makabaldugang programa para king syudad. Inyang 2024 kinilalaya ning city government ning San Fernando bilang metong karengating pekamaragulayambag king kasalesayan ning syudad San Fernando. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kaya katamong pakibaluan ibili ng panahon kay lalawigan, ilob ng 24 oras. Agpang king pag-asa, lalo ya pang Mexican ng Tropical Storm Nando at yuking dayong 1,075 kilometers east of Central Luzon, ang magdalang angin at 75 kilometers hanggang 90 kilometers per hour.
kikimot naman king direksyon na west-northwestward at 15 kilometers per hour. King salukuyan alaya pang direktang epekto king maragwala party ng bansa. Pauli na ni southwest monsoon, asahan ng pamanuran king bandangat panapon at bay. Kabalen maging party kakimpa magbalita kete king News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo o reklamo kay kay Bugal, malyari mong ikwento isumbong kapamila tandarang numerong mayakit king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kaming Facebook account. Abe, nung metong yang maningning abatuin ing meging sangkan para pantundering magus ing ginu, balo mo malyari mo namang ilapit ring tao kaya king kapamilatan nga slagling timan mo. Ipakit mo ka rin tao ing kekang saya nginit 97 days na mo bayo ing Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo pero sa Blanca, Pampanga. Ayalbay nyo lang in Biyernes, may kalapay istorya ketiking probinsya. Yaku po ibening ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.